Komik herbal jadi andalan aku banget. Kalau lagi greges, badan mulai nggak enak, serak, mulai batuk, langsung gas aja pakai komik herbal. Karena udah jelas herbal, ada daun lagundi dan jahe merah yang ngelawan gejala awal batuk. Untuk anak, aku juga sedia Comix Herbal Kids. Kemasan produknya praktis dan inovatif. Ukuran dan dosis sekali minum, serta bisa dibawa kemana-mana. Cara buka kemasannya juga praktis banget, tinggal potek begini aja. Setelah minum Comix Herbal, tenggorokan aku jadi lega dan bisa lanjut aktivitas lagi. Yuk sedia Comix Herbal di rumah. Mulai gejala batuk, potek Comix Herbal aja.